Dwi'n meddwl rhywun sydd wedi gweithio efo am dros 15 mlynedd erbyn hyn sydd wedi nabod y gymuned, ond mae o'n unigryw o ran y gymuned yn glos iawn. Mae lot yn nabod i gilydd yma lle. Mae yna mentra cymunedol, mae yna 16 o fentra cymunedol, dwi'n meddwl, sydd yn gweithio sort of dan ymbarel cwmni Bro Ffestiniog yn gweithio ar yr ardal, da ni gyd yn gweithio yn agos efo'n gilydd, o'r rhan o'r rhwydwaith Bro Ffestiniog. A dwi'n meddwl, jyst yr parodwydd i cefnogi i gilydd a falle sydd yn sefyll allan yma yn sicr efo'r bobl a hefyd, y mentra hefyd yn cefnogi i gilydd. Mae jyst yn, ia, mae rhywun yn teimlo fatha bod gennyn nhw'r gefnogaeth wrth fynd a wneud y gwaith da ni'n wneud lly. Lot. Lle yn gorofan galw fewn sydd gennym ni drws nesaf yn hyn, mae pobl gallu galw fewn am beth bynnag ydy'r materion maen nhw angen cefnogaeth efo. Mae math o bethau di efo bydd daliadau, llenwi ffurflenni, math yna bethau, cyngor a cymorth efo dyledion, da ni'n gallu rhoi cyfeiriadau banc bwyd, da ni efo oergell gymunedol yna hefyd, da ni'n gallu rhoi bwyd i bobl, da ni'n gallu rhoi taleba ynni bwyd a dillad unigolion sydd yn stryglon ariannol, nes bod nhw'n cael eu buddaliad i fewn lly. Beth bynnag mae bobl eisiau, really, da ni'n trio rhoi nhw ar ben ffordd o helpu nhw efo'r sefyllfa. Da ni hefyd efo'r rhaglen presgripsiwn y cymdeithasol, lle da ni sydd targediad o oedolion, lle mae hwnna yn ei helpu fel lleddfu efo problemau iechyd meddwl, iechyd yn gyffredinol. Ond hefyd i ddod y bobl at ei gilydd, i greu cyfeillgarwch yn y gymuned, i cefnogi ei gilydd, hwnt i cefnogaeth Dref Werdd. Ond hefyd, da ni'n ei lot o waith cyfleoedd gwirfoddoli, helpu bobl fewn i cyflogaeth. Cyflogaeth, mae gennym ni ffair swyddi ymlaen heddiw yma, sydd yn, da ni'n hyrwyddo'r swyddi sydd ar gael yn lleol. Mae yna busnesau mawr lleol yn dod yna i hyrwyddo'r swyddi sydd gennym nhw i siarad efo bobl sydd yn chwilio am waith. Da ni hefyd i gallu rhoi cefnogaeth efo ysgrifennu CVs, ceisio am swyddi ar-lein, paratoi at gyfweliadau, math yna beth. A hefyd, hyrwyddo'r cyfleoedd gwirfoddoli sydd ar gael yn lleol hefyd, achos mae yna lot, dim jyst efo'r Dref Werdd, ond efo'r mentra cymunedol eraill hefyd. Felly mae gennym ni amball i bethau sy'n dod fewn sydd chyd bach i'ch ben yn penna ni neu y lefel ni o allu cefnogi bobl, felly beth da ni'n dueddol yn neud ydy, da ni'n cael, bod gen i berthynas da fel cyngor y bopeth lle maen nhw'n dod i blaena ddwywaith y mis. Mae'n swyddog yn dod yma am ddiwrnod cyfa pan mae'r dropin yn drws nesaf agor. Felly fyddwn ni'n bwcio bobl i fewn i cyfarfod efo Nicola o cyngor y bopeth i ddeliau efo beth bynnag ydy'r problemau yna sydd angen chyd bach fwy o arbenigedd os lycir i. Felly dwi'n meddwl beth ddigwyddodd oedd yr... Dref Werdd wedi bod yn ei gwaith sefydlu, cefnogi bobl ers 2015 mwyn y lai, a hynna oherwydd diffyg gwasanaethau'r lleol yn ardal Blaena. Mae'r cilch lle neu Bro Ffestiniog, lot o gwasanaethau wedi cael ei dynnu o'r ardal heb sôn am pethau fatha banciau lleol ac yn y blaen, lle oedd bobl yn teimlo'n ynysig iawn. Dwi'n meddwl ath cyfnod y Covid cicio fewn oedd be oedden ni wedi sefydlu yn hynod bwysig yn helpu bobl, achos oedd y nifer o bobl oedd angen cefnogaeth wedi cynnyddu'n sylweddol yn y cyfnod yna, fel esiampl efo cyfeiriadau banc bwyd ac yn y blaen. A dwi'n meddwl nath y cyngor edrych ar model oedd da ni wedi greu lle, i trio efelychu hynna mewn ardaloedd a cymunedau eraill yng Ngwynedd. Felly, da ni ran o'r partneriaeth yna, slicid i o'r hybiau, mae yna 14 dwi'n meddwl yng Ngwynedd ebyn nhw'n, a dwi'n meddwl bod fi'n iawn yn dweud da ni chyd bach o flaen y lleill, ond ma'n ni wedi bod wrthi ys hirach. Ond ia, mae cael partneriaeth yna a cydweithio'n agos efo cyngor Gwynedd yn bwysig. Mae'n mynd i fod yn bwysig eich byth am y dyfodol agos. A hefyd efo'r cynlluniau da ni yn gobeithio datblygu yn y blynyddoedd i ddod. Gynnon ni gardd farchnad fel sydd wedi cael ei ddangos yn y datgeriad. Mae hwnna yn brosiect nathon ni lwyddo i gael drwy cynllun yn y Skyline, ond erbyn heddiw mae'n rhan o brosiect lottery sgynnon ni efo camau cynnwlad o Cymru. A wedyn, be ydy o, mae'n ffordd ydy gardd farchnad sydd yn
mynd i fod yn tyfu ffrwythau llysiau raddfa fawr fel bod ni'n gallu darparu fo i busnesau lleol ac i pethau fatha'r banc bwyd a bosib hefyd. Ond y breuddwyd hi'r dymor ydy bod ni'n gallu ella darparu digon o fwyd i'r ysgolion lleol a bod nhw'n gallu bita llysiau ffrwythau sydd yn cael ei dyfu yn, ar yr un pryd a mae'r plant yn cael ei magu mewn ffordd. Ond cyfleoedd sydd ar gael efo hwnnw ydy mae'n lot o cyfleoedd gwirfoddoli. Ar hyn o bryd, da ni yn cael gwirfoddolwyr gwahanol bob wythnos yn gwneud gwahanol gwaith o gwmpas y safla. Da ni hefyd yn cael disgyblion ysgol Moelwyn hefyd yn mynd yn anwythnosol i helpu ar y safla ac i ddysgu'n union pam na ni'n neud o lle. Ond y bwriad ydy, hir dymor ydy, bod hwnna fel menter ei hun lle, a bod o'n sefyll a draed ei hun yn y dyfodol agos ac yn creu incwm ac yn cyflogi ar ben ei hun lle. Mae yna lot anghenion, fel sy'n am, mae'n siŵr, yn bob cymuned arall. Mae tlodi tanwydd yn rhywbeth sydd yn broblem fawr yn yr ardal. Mae tlodi bwyd yn broblem, da ni'n gweld, yn cynnyddu lot, a jyst tlodi yn gyffredinol. Mae diweithram yn rhywbeth sydd yn dal yn uchel yn yr ardal. Mae yna ddibyniaeth gofawr ar y gwasanaethau sydd yn y gymuned. Felly, un o'r cynlluniau da ni'n edrych ar fel y Dref Werdd at y dyfodol ydy i drio ysgafnu ar yr gorf ddibyniaeth ar y gwasanaethau, fel bod pobl yn gallu byw, a beth da ni eisiau ydy grymuso bobl i fyw yn fwy anibynnol unwaith eto, lle bod yna gorf ddibyniaeth ar y gwasanaethau. Ond heina di'r prif broblemau os licio chi. Mae yna broblemau efo'r amgylchedd hefyd. Da ni'n neud lot o waith efo hynny lle yn gwarchod ar amgylchedd, a mae hynna'n oll bwysig sydd angen i gynnwys hefyd. Trafnidiaeth hefyd, wrth gwrs, yn un o'r broblemau. Da ni'n rhan o cynllun cludiant cymunedol Gwynedd, mewn partneriaeth efo Siop Griffiths, partneriaeth Ogwena yn ei Llun, ar Dref Werdd, lle mae da ni'n trio gwella'r problem efo trafnidiaeth cymunedol, achos mae rhaid gwynebu'r ffaith mae blaen yn rhywle sydd yn wledig iawn. Mae o ar ben mynydd, mae'r system busys a falle yn gallu fod yn anodd, ond da ni fel rhan o'r prosiect cludiant cymunedol, da ni'n trio datrys hynna mewn ffordd. A hynna, be da ni'n neud efo hynna, da ni'n gallu cynnig pobl i fynd am apwyntiadau meddygol i Ysbyty Gwynedd all Gwen neu i'r Ganolfan Iechyd Lleol. So just helpu ansawdd bywydau bobl efo'r trafnidiaeth lly. Mae'n siŵr mae gennau lot o bethau ddylse fi chwnegu, ond dwi'n meddwl mae'r grymuso fa yn rhywbeth sy'n mynd i fod yn rhywbeth sydd yn codi efo gwaith mae'r Dref Werdd yn ni'n neud ar hyn o bryd. Mae'n mynd i fod yn rhywbeth fyddwn ni'n ffocysu ar lot dros y blynyddoedd ydy i drio camu ffwrdd o'r ddibyniaeth ar gwasanaethau ac trio cael yr annibyniaeth yma mewn bywydau bobl eto. Dwi'n meddwl fydd hynna'n golygu bod ni'n dod â'r gwasanaethau i ben o fellfor. Mae o'n syml i drio. Pobl teimlo well amdani hunan drwy wneud mwy dros dy hunan. Boed hynny yn llenwi ffurflenni i fewn i hunan efo buddeoliadau neu beth bynnag ydy o, bod nhw ddim angen cefnogaeth y staff y Dref Werdd, neu bod o yn cefnogi unigolion yn hytrach na drwy ein cynllun presgripsiwn i'r cymdeithasol, bod nhw'n cefnogi ac yn cyfarfod unigolion tu hwnt i'r cefnogaeth yna lle yn eu bywydau personol i hynna'n lle ac amser i hynna'n.